ĩtwa Disability Walk. Na ĩndĩ nũndũ twĩ na ataalamu vaa, mũsyaĩĩsya mwendwa, eka ngũthokye, ĩthukĩĩsye wĩ o vau. Matũtavya ĩndĩ, nĩ kyaũ mavangĩthĩtye kwĩthĩwa mwana ũsu waku e vaya mũsyĩnĩ nĩweew'a wĩ mwĩanĩe we ta wĩ mũsyai, nake ta mwana nĩweew'a e mwĩanĩe? Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nenda ũmanenga ndatĩka ĩmwe, ĩndĩ ataalamu aya nĩ kenda matũelesye metawa ata, maumĩte va, na tĩilika nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ ũmũnthĩ. Tũtũmĩe ĩkũlyo yaku nambanĩ 23915 mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye, ngalĩkonĩ ya Facebook nĩ Mũtongoi TV, ngalĩkonĩ ya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Nĩna ũthokya. Na ĩndĩ tũtekwananga ndatĩka, nenda tambĩlĩlye kw'okonĩ kwakwa kwa kakethye mũsyaĩĩsya mũtavye wĩtawa ata, na ĩndĩ waminũkĩlĩlya, ĩndĩ tũyũka o vaa nĩ kenda tambĩlĩlye kĩlungu. Endwa, ekai nose ĩvinda yĩĩ nĩmũkethye. Kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Rosemary Ndungwa, nĩ county representative wa Kalama sub county. Okay, tũke kwaku. Ĩĩ, nakwa eka nose mwanya ũũ nĩmũkethye ekali ma Masaku. Kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Janet wa Mwasya, nĩ mwĩkali wa Machakos County, nĩ mũsyai wa kana kĩmanyĩthya me mathĩna, na nĩtongoesye Machakos County mo nthĩnĩ wa kĩkundi kya NCPC DK. Asante. Wow. Nĩnamũthokya tũneenany'e na asyaĩĩsya maitũ ma ũmũnthĩ, na ĩndĩ nyie nasa nĩtwa Caroline Mweni wa Mũteti, o naku mũsyaĩĩsya mwendwa nĩtwaũthokya. Na ĩndĩ nĩenda ũngũkũlya twambĩlĩlye vaa ve Janet. Ĩshirika yĩĩ yĩkwĩtwa NCP CDK yĩmaanisha ata? Nĩ mũvea. NCP CDK nĩ acronym, kana kwa ũkuvĩ nĩ ĩsyĩtwa, nĩ ndeto simaanisha Nexus of Caregivers and Parents of Children with Disability Kenya. Kwa ũkuvĩ, nĩ kĩkundi kyaseũviw'e nĩ asyai na asũvi ma syana syĩ na mathĩna, na mĩĩ na mathĩna Kenya, nĩ kenda twĩthwe twĩ ngwatanĩo nthĩ yonthe yaitũ ya Kenya. Okay. Rosemary. Yes. Vala ve na kĩndũ kĩseo ve mission na ve na vision. Kwa tũelesye vision ya NCP CDK nĩ kyaũ? Okay, vision ĩla yaĩ vo nĩ kana kĩla mũsyai wĩ na kana ke na mathĩna avikĩe umĩlya kana kũkũ, kana kũkũ kavikĩa kumĩla, kakavikĩa kũtetheka, na mũsyai ũsu nake akavikĩa kwĩthwa aũa mũio, nĩkwĩthĩwa kana kone kavikĩa kwoneka, nĩkakakwata ũtethyo ũla waĩlĩte ĩvinda yĩla yaĩlĩte, na kaikavikĩa na kũvinyĩĩkĩka. Na still, katika that ngwatanĩo ĩsu, nĩvo tũũvikĩĩa kũthuthya ala angĩ me vaaya matanamba ũvikĩĩa kwona kyeni, mavikĩĩe kwona kyeni kwĩsĩla ngwatanĩonĩ ĩno. Yeah. No nĩmũkũlya nũndũ wa mũsyaĩĩsya, inyw'ĩ nĩmwĩtha mwĩ na syana syĩ na mathĩna ta asu? Ĩĩ. Ĩĩ, nyie nĩ na mwana wĩ na myaka 12, wĩ na condition ĩtawa cerebral palsy, ĩla nĩ wonzu wa mwĩĩ. Na mwana ũsu mbika vu ndatonya kwĩyĩka ũndũ o na ũmwe. No nginya atetheew'e nĩ mũsyai kana mũndũ wĩ vakuvĩ nake. Ĩĩ. Ĩĩ. Rosemary, kwa bahati nzeo, nĩ nzeo nũndũ mwana nĩ ũathimo. Yeah. Nĩwĩthĩwa o naku waĩsa kwĩthĩla wĩ na mwana wĩ na thĩna ta ũsu? Okay, nĩnĩthĩiwe nĩ na mwana waĩ na thĩna ta ũsu. Lakini nĩkwĩthwa ndaĩ na ĩla ũmanyi, mwana ũsu nĩwavikĩie kũndia. Sorry. Yeah. Okay. Nĩ pole mũno. Na nengĩ katũtavye, yo mwambĩlĩĩlye nĩkĩ? Kĩtumi kya kwambĩlĩlya ngwatanĩo ĩsu ĩkwĩtwa NCP CDK yaĩ kyaũ? Ĩĩ, nĩ mũvea. Ĩtwethie ve na gap. Waisya, we have other organizations that are fighting for disability issues nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ ya Kenya. Lakini ve wasya wa mũsyai na mũsũvĩi wa mwana ũtiĩtwe nza. Nũndũ mũsyai nĩ the first person ũ experience ya kĩla mwana wake ũ undergo ya. Na kĩtumi nĩkyo twana twaĩte kũka vamwe, no kenda wĩthĩe naitũ nthĩnĩ wa maũndũ ala maendee nthĩnĩ wa nthĩ, tũnengana mawasya maitũ, na tũkanengana first hand experience, tũkaelesya kyaũ tũũpĩtĩa ta asyai ithyĩ mbene. Ũkethĩla ketha mwana nũkwenda ũtetheew'a, mwĩ ũtinda mũatĩĩe ikundi isu ingĩ, na nũndũ mwĩ vakuvĩ na isyana. Yeah. Okay. And to add on that, no nasye, when a child is living with a disability, onake mũsyai nĩ disabled in so many ways. Yeah. We. No nende ũtũelesye o vau. Mũndũ Rosemary, yeah, nĩ pole nũndũ wa story yaku, lakini nengĩ watwĩa ĩla mwana disabled, yeah, nake mũsyai ethaa yo disabled. Yeah. Okay. Njongela ũndũ mwenzangu wasya. Okay, mwana, ketha nĩ mũsyai nĩwethĩwa ena mwana ena disability, wĩthĩaa mũsyai ũsu ve maũndũ ũtatonya kwĩka, nĩ kwĩthĩwa mwana ũsu ndatonya ũtia. Na kethwa nũkũtia, ndena mũndũ qualified kana wĩna know-how ya kwĩkala na mwana ũsu. Kwoou wĩthĩa mwana ũsu nũkũvĩtĩa changamoto mbingĩ, na time ĩla yavikĩa ya mwana ũsu kũ communicate, nde communicate ũndũ vaĩlĩte, ũndũ nyinya wake ũtonya kwĩka ata, ũtonya ũ communicate nake na akavikĩĩa kũkwata ũtethyo ũla mwana ũkwenda. Ĩĩa. Kwoou, penthaa ve disability mbingĩ. Still, nũkwĩthĩa mũsyai ũsu, kethwa nĩ mwana ũsu nĩwavikĩĩa kũwaa, mũsyai onake aiwawa. Na mũsyai awaa, wĩthĩaa mũsyĩ nĩyalikĩĩa, nĩvakwĩtha ve creation of poverty in that family. Nĩkwĩthwa kw'oko kũmwe, Aswahili masya, "Mkono mmoja hauvunji chawa," ama "Kidole kimoja hakivunji chawa." Kwoou wĩthĩa mũsyai ũsu e weka ndatonya. Ĩĩ. Yeah. Nĩwe twenda ũtwongeleelwe. Twenda kwongela kĩla wamina kũneenea. Ĩĩ. Ndyasya kana mũsyai ethaa e disabled, nĩ kũmaasya kana ĩla wana, kwa ngelekany'o, asyai maivitha syana, mavithaa nĩ kwĩtha mew'a mate o fit, mew'a mataĩlĩte nthĩnĩ wa society, ĩĩ, nũndũ wa syana ii. Na ĩsu nĩ indicator number one kana mũsyai ew'a e disabled. Ũndũ wa kelĩ, ve na issues sya ũkwati. Asyai aingĩ ala mena syana syĩ na mathĩna, na mũno mũno ila mbinyĩĩe mũno vyũ, wĩthĩaa kana ũkaitiĩka, wĩthĩawa na wĩa, maithũkũma ũla waĩlĩte wa kũete mbesa. Angĩ maandĩkwa mawĩanĩ, ala mamaandĩkĩte kana mbosi syoo, wĩthĩa imomĩĩsya, na maieleeka nesa, ma end up kwĩsa kwasya mawĩa moo. Aya, ona ala maandĩkĩtwe, ndiye take an example nakwa, nĩ mwandĩke. Wĩthĩa bado mahitaji me ĩũlũ, kĩla ũkwata kuma ũthũkũminĩ waku, kenda mwana nake akwate ũsũvĩi mwaĩlu, you have to go an extra mile. No nginya ũmanthe mũthũkũmi ũmwĩve mũsala mũseo. No nginya mwana ũsu ũmũtunze kwa hali ya juu, kenda wĩthĩe maisha make nĩmaĩlĩte. The same even for schooling. Ala matwaa nthĩnĩ wa masukulu ala mena ma syana syĩ mamutha me mwana, ila nzeo vyũ bado nĩ high cost schools. Ithaa syĩ sukulu sina mbesa laisi nini. Ĩĩ. Ũu wĩthĩa, when I say the parent is disabled, it actually means mũsyai ũsu maisha make no nginya ĩthĩnĩangie ndĩange, kenda mwana onake akwata maisha maĩlĩte. Ĩĩ. Wa. Nĩ mĩvango ĩ kana nĩ programs syĩva mwĩkaa, kana nĩ services syĩva mwĩkaa nĩ kenda wĩkĩĩthye mũsyai ũla wĩ vaya kana kana kala kavinyĩĩe vaya ũtũinĩ nĩkatetheka nthĩnĩ wa shirika yĩu yenyu ya NCPCDK? Okay. Kĩndũ kya mbee, ketha kana itwona kena, let's talk about some devices. Nĩtũvikĩaa na ũmaelesya vala matonya ũkwata the devices which are available to the, and good for the kid. Alafu ketha nĩ ndawa, we come up together, tũkaelesya mũsyai vala ũtonya ũkwata ndawa ĩsu na boosters ila syaĩlĩte kwa mwana ũsu, tũkamũ direct. Because we have network all over. Ũkethĩa mwana ũsu ndanavikĩĩa kwĩka ata, ndanavikĩĩa kũvinyĩĩkaka. Still, ketha nĩ sukulu ĩla available, nĩtũguideaa mũsyai akavikĩĩa ũtwaa kyaũ, ũtwaa mwana. Yeah. Mwambĩlĩlye shirika yĩu mwakanĩ wĩva? Shirika yĩu nambĩwa mwako. Oh, o mwako. The idea, mwei wa kelĩ, nĩw'o twethiwe na meeting Nairobi. Na ĩndĩ matukũ 15, matukũ 16, sorry, mwei wa katano, mwaka ũyũ twaendie Kasarani, Kise, na twaĩ na asyai ma kuma Masakũ na syana, ona vamwe na asilikali tũ ya Masakũ, nĩtwĩthĩe na atongoi vau. Nĩw'o twaendie kũ launch the nationwide thing. Na yu kwa ĩvinda yĩĩ tũendee na kũ spread the gospel, kana kũendeea na ũtavya ma counties, Machakos being one of them, vata wa kĩkundi kĩkĩ. Kũu kĩnambĩe mwaka ũũ, nĩkyo kĩtumi tũendee na kũendeea na kũtangaasa ũndũ wakyo. February no kũasa, twĩ August, around 6 months. Nĩkyo mũtonya kũtw'a mwĩkĩte, nĩ kenda mwĩthĩe no mwakũna ũndũ mwĩnambĩĩa na mwatũlĩa, no mũtethetye o syana na pia the families ila syana isu syumĩte. Okay. Kuma twambĩĩa ĩshirika yĩyĩ, nĩtũvikĩĩe na ũkwata na ũmanya most of the people who are totally affected. Okay. Nĩ kwĩthwa andũ aingĩ nĩmaneevithĩte. Let me use the word kwĩvitha. Nĩmaneevithĩte, mainaĩ manamba kwĩyumĩlya. Kwoou ĩtũvikĩĩe na ũkwata ũmanyi wa andũ ala mevo, ona kwĩthwa twĩ na akwata onthe, nĩmevikĩĩe kwĩyonany'a na kwĩyumĩlya katika organization na katika community, na still kwĩsĩla shirika ĩno, andũ aingĩ nĩmavikĩĩe na ũkwata kũtwaa syana syoo sukulu, Andũ aingĩ mavikĩĩe na ũkwata ũmanyi wa kũmanya kana kana kaa kasoma nĩ kwĩyũngamya ke kekoka. Oyu twĩ o vau, ve ũndũ tũwaweta ĩtawa kwĩvitha. Andũ makevitha. Yeah. Na nĩngĩ woona kwĩvitha kwesa ũvikĩwa vala ve o mũsyai, e o kĩndũ kĩ o ngoonĩ ũkwĩw'a sifai kũmwonyesha. Kana maybe nĩ mũũnosya inyw'ĩ, kana nĩ ta mũmũmena. Mũtũmĩaa nzĩa ĩva kũ make sure ĩ, o mũsyai ũsu wĩna kĩndũ kyu kĩ ngoonĩ ũsu, yeah, nĩmwatethya o mwana ũsu o vailyĩ ũu. Na mũsyai ese ũtanĩa, nĩmwoka kĩsionĩ, nĩmwosa mwana wake, na nĩmwamũtethya. Okay. Kĩndũ kya mbee, kĩla ndonya kũweta nĩ kana kũvikĩĩa mũsyai ũsu, no lasima wambe ĩtha na hekima ĩla yĩthaa yumĩte kwa Ngai. Kwoou no lasima wĩnthe wĩ na ndeto nzeo yĩ mũyo ũtonya ũmũtavya nĩ kana akavikĩĩa kwĩyĩtĩkĩla we mwene, nũndũ eĩthĩtwe ekalĩte maisha ma kwĩyĩlea. Namba ilĩ, nĩtũlikanaa na chiefs, assistant chiefs, nĩ kana tũkavikĩĩa kũmavikĩĩa. Okay. Nĩkwĩthwa ithyĩ ene tũitonya. Pia nĩtwĩsĩlaa katika atongoi ma kanisa nĩ kana tũkamavikĩĩa o vikĩĩa andũ asu. Nĩkwĩthĩwa ithyĩ matevo nĩmekwona ta tũũmathũlũmũ, nĩkwĩthĩwa ĩvinda yĩla twambĩĩie kĩndũ kĩkĩ, ĩtwĩthĩĩtwe tũyona andũ aingĩ kana ikundi mbingĩ syasya, "You are taking advantage of us." Nũkwona? Kwoou twĩsĩlaa andũnĩ asu nĩ kana tũkavikĩĩe matavw'e ndeto syĩ sukalĩ, makavikĩĩe kwĩyumĩlya, makavikĩĩe kwĩyĩtĩkĩla, nĩ kana tũkaendee kyalo ĩmwe nakyo. Janet, mwaĩsa ĩthĩ ũmwe akamwĩa, "Kũlũkũlũ ũsu mwendeesye ndiũwenda." Kana mũndũ akamũneenia ũnaĩ. Kwa asyai, asyai maina thĩna. Okay. Nũndũ kĩndũ kya mbee, ithyĩ ene twĩ asyai, na kĩla tũmatavya nĩ kĩndũ twĩsĩlĩte. We are not, twĩ observer, we are living that life. Yaani, nĩ inyuĩ yu nĩ we are living examples. Ĩkũndi ya mwana, ndinena na mũsyai ndimwĩa mwana wakwa ailyĩ. Nũkũelewa, nũngũmũtavya. Okay. Na kwa kĩtumi kyu, aitha na vinya mwingĩ o nake wa kũkĩla, na tũkwatane vamwe. Ũndũ wa kelĩ, kwondũ wa kũvikĩa andũ na ala mavithĩte syana, nthĩnĩ wa Machakos County, ithyĩ twĩna, we already have a structure. Twĩna committee, na committee ĩno itũ ĩna sub-county reps. All the 10 sub-counties, twĩna atongoi maumĩte ku. Na nĩmo maendee na ũtũtetheesya ũvikĩa andũ ku mashinani. Kĩla village, kĩla ward, maendee na spread this gospel. So as a result, wĩthĩa nĩmekũeleeka ũndũ na andũ maumĩte kũndũ kũu na nĩmesĩwe na andũ moo. Okay. Ve instance ĩmwe waethĩla yu mũndũ ndakwĩsĩ kana wĩna kana na maybe ndũna mentionĩa. Wakĩtwa ũko wamwĩa atĩ ndũkũtethya, twĩtawa ngania na ngania. Ũkethĩa nĩwalee kĩndũ pyũ. Mwaĩsa ĩthĩ na example ĩmwe ta ĩsu. Nũndũ yu watwĩa nũndũ no ũmatavasya ũkamea wĩna mwana mũthemba ũsu. Yu kũu nĩ kũmũkusya. Lakini ve vandũ waethĩla ndimũtavya. Lakini nĩngwenda mwana ũsu no kethĩa wĩna mathĩna. Okay. It happened a time, lakini ũndũ wakyosete, akyosete e negative. Lakini nĩnavikĩie na kũmwĩkalya nthĩ na kũmũelesya. Namwĩa, ũkw'a ĩla woona mwana ũũ aumaala vaasa, yu wĩĩ wĩ vaa etw'ĩka burden. Nũndũ no ũendee na ũkũa. Kwoou nũndũ nĩ mwana wa mwanake, akavikĩĩa vandũ ende kĩveti. Ĩĩ. Enda kĩveti ũkekana nake ata? No ũendee na ũkũa, akavikĩĩa vandũ wĩthĩe o nake we mwene ndetĩkĩla ũimũkwata. Kwoou nũseo mwana ũũ ũkamumaalya, nĩ kana aketha e ĩmwe na ala angĩ, na akalani kwĩsĩla andũnĩ ala angĩ. Kwoou, umaalya mwana, na wethĩa we mũsyai ũsu nĩwetĩkĩla, na ĩwetha e positive, na nĩwatana. Nĩkwĩthwa nĩweewie mũyo, nĩkwĩthwa mũio ũsu nĩtwamũvetangĩa in one way or the other. Okay. Yeah. No nasya nĩmũkũnĩte wĩa mũseo nũndũ kĩndũ kĩu kĩ o vinya kyo. Ĩĩ, na andũ nĩmekalile ta makĩa andũ. Nyie ndineena w'o nũndũ syana syakwa siliona nona, lakini nĩ kĩndũ kĩseo. Endeeai kwĩka kĩndũ kya mũthemba ta ũsu. Yu twĩ na andũ angĩ namo mekwenda kũmũjoin. Mũndũ eva eloele na asya, "That is a very good thing." Na yu nĩenda mũmatavye. Maĩlĩte kwĩka ata nĩ kenda majoin kĩndũ kĩu kĩkwĩtwa NCPD, CDK? Janet, matavye. Ĩĩ, nĩ mũvea. Kenda wĩthĩwe ũmwe waitũ, ũndũ wa mbee nĩtwasya, no nginya wĩthĩwe wĩ mũsyai kana mũsũvĩi wa kana, kana mũndũ wĩna mamutha me thĩna. Okay. Ũsio the first qualification. Okay, wĩthe nyie yu takwa nĩna kana kena mathĩna. Ĩĩ, kana ve mũndũ ũsũvĩaa. Oh, na kana ve mũndũ nĩ caregiver. Wĩ caregiver. But ketha ndi caregiver na ndi mũsyai wa kana ta kau. Also, you can be a specialist. Like in the health sector, the Ministry of Education, even the legal sector. Yu nthĩnĩ wa organization twĩna legal, twĩna pro bono lawyers. Kũu any sector, as long as you are for inclusion and you are for andũ mekale vamwe, regardless of their standing in the society. Kema, ona kema wĩna disability, you are welcome. Nĩ asyai me moka, no watũtavya kana any other person can become a member. Nũndũ ve mũndũ wa, nona yu waweta mũndũ asya, "Nye ndi syana isu, ndi ndakĩtalĩ, nditonya kwĩw'a kwatĩlĩĩla vana, lakini nĩngwenda." Kana maybe nĩngwenda ũsponsor kĩndũ kya mũthemba ta ũsu. Yeah. Okay. Kwoou no mwĩtĩkĩlĩsya mpaka ma sponsor. Yes. Benefit sya ũjoin, yu nye yu, nye nĩnooka no mũndetheesya, lakini nĩ benefit nakyo, nye yu na join. Okay. Ĩla mbee wa join kĩkundi kĩkĩ, number one, we learn through others. Nũũsoma kwĩsĩla andũ ala angĩ. Number two, you will spread the gospel. After you learn, you will spread. Nũũtavya andũ ala angĩ kĩla woona. Number three, nũũvikĩĩa na kwĩthwa na ũito ũsu. To carry the burden. We carry that burden of the other partner. Okay. Number three, nĩtũũvw'ĩka ala mate na ngũa, ala me na syana isu nĩtũũvikĩĩa ũmavw'ĩka, nĩkwĩthwa nĩtũũthi ntha twĩ atetheesya moo ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Yeah. How can I join? Nĩneetĩkĩla kũjoin na mwambĩa we wekĩwa tick. Nĩ join yu ũmũnthĩ, naĩle ũjoin ata? Oyu twĩna WhatsApp group, county WhatsApp group, with a standing ya andũ 700 plus. Okay. Na nakwa ina asyai, ina specialist, ina mũndũ wonthe, ngoo yake ĩw'aa enda ũkiita mathayũ ma andũ ala angĩ. So as at now, we have a link, WhatsApp link. Twĩna the county coordinators, nĩ ũmwe woo. Ĩĩ. Na no tũshare namba sitũ, kenda andũ matũvikie. Nũndũ twashare namba sya the county coordinators, nĩ laisi mũno kũnengana namba sya the sub county coordinators. Okay. Tũmwa nthĩnĩ wa group. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩmũnengane namba? Ĩĩ, tũnengana namba. Nengana namba. Rosemary, ũnengane yaku. Na ĩndĩ mwĩtũtavya ĩ, ti join ta tũtw'ĩke members, tutatoa kitu ama mtatuingiza tu free? Amba ũnengane namba. Ĩĩ, namba yakwa nĩ 0716556582. Tũngĩlĩla. Kwa Kĩkamba, 0716556582. Janet wa Mwase. Janet wa Mwase, na nĩwe ũkwatĩĩe kyaũ? Nĩnyie county coordinator. Twĩthaa twĩ two main county coordinators, okay, ala tũ represent the county in the national executive. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay, kwoou wĩ county coordinator. Yes. O ve ũngĩ. Ĩĩ. Rosemary, nengana namba yaku. Okay, namba yakwa nĩ 0705889522. Kĩkamba, 0705889522. Nĩ wa sub county ya Kalama. Wĩ wa Kalama. Yeah. Ayo, tũsyoka ĩla ĩkũlyo namũkũlya ĩ, tĩkaĩvaa mbesa syana kũtw'ĩka members, kana nĩ kyaũ kĩthaa kĩyendeka? Specific requirements. For now, vai specific requirements, na tũinavikĩĩa kũĩvĩthya kwĩtha wĩ member. Ĩĩ, nũkĩona kĩvandĩ? Kana above 18, nko tu sawa. Nĩmũvangĩte kĩndũ kĩkwĩtwa disability awareness walk. Kũmanyĩthya andũ yu kana syana isu nĩ syana nzeo, nĩ sitũ, kana kũi kũneena na ene nthĩ syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Kĩla mũvangĩte matukũ 15 mwai ũũ, no mwai ũsu ũkĩte. Nĩ mwainĩ ũũ, weekend ũsu ũkĩte. Aũke. Nĩ aũke, yes. Yes. Kĩtumi, the purpose ya kwĩkĩa disability awareness walk nĩ kĩva? Asante. Twĩ mũthenyanĩ wa thanthatũ, ũla nĩ aũke, nĩtũvangĩte kwĩtha na disability awareness walk vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩla ĩkambĩĩa kuma Masakũ town nginya kĩwanzanĩ kya sukulu wa mwana wa Machakos Boys. Na the main aim nĩ kũ create awareness ĩũlũ wa kĩkundi kĩĩ. Ona nĩ kyaũ. Na kwoou no nginya tũelesye andũ kana kĩvo na kĩkũ exist. Na tũete asyai vamwe na andũ onthe mena ngoo nzeo kwondũ wa kũtethya syana ila syĩna mamutha me mathĩna. Vamwe na kũete atongoi maitũ, both public, private sector, businesses, corporations, tũkwatanĩe nũndũ we have so many unifying factors, kana twĩna syĩndũ mbingĩ ikwatanasya andũ. Na mavindanĩ aa, kĩndũ kĩmwe kya ũkwatany'a nthĩ, na kya ũkwatany'a mũno mũno kaũntĩ itũ ya Masakũ, nĩ kũisya andũ ala mena mathĩna ma mĩĩ, kana those disabilities, na itw'ĩka unifying factor. Kwĩthĩwa na atongoi maitũ nthĩnĩ wa their development agenda, nĩmona ĩno ta one of the things that can make our county move forward. Oh, okay. Nĩkĩ mwaisye mwĩkĩta walk? Si mungeweka tu study na tukuje hapa. Why walk? Okay, kĩtumi kya walk nĩ number one, ve mũndũ wĩ vaa yote ũtaneyĩũnga naitũ, na nĩ ũmwe witũ wĩna mathĩna, wĩna mamutha asu. Kwoou ĩla tũ walk, nĩtũũmwony'a kana o nake we mwene nĩwaĩlĩte. O nake we mwene nĩtũũmũvalue kwĩthĩa e mũndũ wa maana. Namba ilĩ, ĩla twavikĩĩa na kũ walk, nĩkwata kana nĩtũũguza andũ ala angĩ, not even in Machakos town, also in Kenya kwa jumla, and also worldwide, wide, nĩ kana methĩe kĩndũ kyũkyũ nĩkyaĩlĩte mavinda onthe, na nĩmayĩthĩa kana mũndũ ũsu wĩna mamutha asu values a lot in this world. Yeah. Metawa mena mamutha me mwanya. Yeah. Ti mena mathĩna. Yeah. Nĩ me mwanya, me mwanya. Eka kũtembea, apart from the walk, nĩ activities ingĩ syĩva iketha vau? Ĩ, na asante. Wasisya nthĩnĩ wa the partners ala twĩ namo, nĩ in a way they are symbolic. Nũndũ nũkwona we have drawn up partners from the Ministry of Health, we have SHA with us. Waisya asyai aingĩ twĩ na syana syĩna mamutha me mwanya. Me mwanya. Ĩĩ. Wĩthĩaa amwe tũnasoma na ũndũ tũtonya kũ access services sya SHA, okay, kwa ũndũ wa syana itũ na kũkwata mawĩti ũndũ vaĩlĩte. Ĩĩ. Ĩsu nĩ one factor. Twĩ na organizations ingĩ ta Olympia Wafula organization, aim yoo nĩ kũnguza mathayũ. So at the end of the day, ĩla twende na kũ walk together, twenda asyai mamanye kana tũketha na those partners, makamanenga information on areas ila methaa maendeesye nasyo. Kwoou mũndũ enda ũvingũa SHA, ũka walk. Ũka walk. Eka kũ walk nũkũvundĩw'a kũlika SHA. Kũlika SHA, ĩsu no nĩ vata mũno. Ĩĩ. Na kwa syana ila twĩna syana talented katikati wa syana isu syĩna mamutha me mwanya. Okay. Na twĩna andũ talented me mamutha me mwanya. Kwoou syonthe maketha mai showcase kana mayonany'a inengo ila imwe me nasyo. Na maka showcase ava nũndũ nĩ walk? That is the main event. Ĩĩ. Lakini twavika kĩwanzanĩ vaya, tũketha na ceremony. Ĩĩ. So, oh, wow, in our program, tũketha na saa sya syana kũany'a kyaũ? Talents. Talents. Okay. Na tũketha na saa sya andũ, twĩna atongoi me nthĩnĩ waitũ. Kwa ngelekany'o, ndi mention kĩkundi kya alimũ kĩtwa KUPPET, na twĩna atongoi mevu, makanengana mawoni moo kwondũ wa ũndũ matonya kũlika kũtetheesya alimũ na society at large. Ĩĩ. So, we have those many activities. Maũndũ angĩ ta syana iketha na entertainment sessions. Yeah. We have bouncing castles. Ĩĩ. Syana syĩna disability, even racing on wheelchairs. Na kwony'a kana we strong and that resilient. Wow. Yeah. Kaĩ ũtĩ ũkyosa. Nĩtakwata kũingũĩa SHA vu nũndũ nyie tita nĩ na SHA. Na nĩngĩ nĩ no twasye no kĩndũ kĩseo, syana yũka kwonany'a talent syoo vau. Na onasyo ikona, ti nyie nĩ weka, yes, nĩ na thĩna ũsu, ve o mũndũ ũngĩ, na bado no endee na kũtry. Eka syana mũketha mũyenda andũ angĩ anenange. Ĩĩ, twĩna nginya andũ aima. O andũ aima makethwa vo. Disability, pe amwe nĩ syana, nĩ syana nĩkwĩtha yauma mokonĩ ma asyai moo. Okay. Ĩĩ. They just require this support throughout their life. Kwoou twĩsĩ ta syana. Ona ena myaka 20, na ndaesa ethĩwa independent nĩ kana. Ona ena myaka 30, esa ethĩwa independent nĩ kana kwa mũsyai kana kwa mũsũvĩi wake. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũlilikanie mũndũ Rosemary, nĩ ndĩĩ na mũketha va? Okay. Kyathĩ kĩĩ kĩkethĩwa matukũ 15, ũla nĩ wa thanthatũ kũtinda nĩ ũnĩ, na tũketha katika sukulu ya imwana ya Machakos Boys. Lakini mũka walk kuma vaa town? Tũka walk kuma town, na tũyelekela na lelũ nginya Machakos Boys. Oh. Yeah. Tũkethĩana saa siana? Vau vaa town, tũkethĩana saa siana? Try to kick off the event saa 3. Sya kwakyanĩ? Sya kwakya, ĩĩ. Wĩthĩa kũtanamba mesa syo, nona syo ingĩ mũno. Ĩĩ, kwona kabevo kidogo. Ve mũndũ ũkũngũlya kana ve na participation fee? Aye. Kana registration? Is public. Kĩla mũndũ ĩmũthokye. Kĩla mũndũ ĩmũthokye. Ĩĩ. Actually, yu nĩyo ĩkũlyo ya ngũkũlasya ĩ. Kana nithyĩ tũyathokye tũke kana tũkewa hapana? Kĩla mũndũ ĩmũthokye. Ĩĩ. Ona nĩ mũthokye mũke na mĩio yenyu ya wĩa. Twende no capture the event live. Wow. Participation ya andũ aa angĩ eka ala mena disabilities yĩtethya syana isu na kyaũ? Okay. Participation ya andũ asu nĩ kũ encourage syana isu. Nĩ kwĩtha mai participate, maka participate according level ya syana isu. Nĩ kwĩthĩwa thinking capacity yakwa nĩtonya ĩtha ĩte ya mũndũ ya kana kaya. Walking style yakwa no ĩkwĩtha yĩ different na ya mũndũ ũya. Kwoou, ngetha nĩ level ĩmwe, ngenyivya nĩanane ĩmwe namo. Okay. Yeah. Wĩthĩwe namo mew'a wako tu sawa. Yeah, vai kĩndũ makosete. Yeah. Okay. Nĩwanzũngĩe kũlyo nĩnĩ nakũlw'a kana vaketha activities syũmbanĩw'e sya syana isu nĩ kenda onasyo syĩw'e nĩ nzeo na family syoo, na nĩngĩ nĩwanzũngĩa kana maketha mayonany'a talent syoo. Wambe kũketha isululu ta waweta wheelchair. Wheelchair. Nĩ mathaũ meva, like, specifically? Nĩ kenda mũsyai wĩ o vaya asye kana kakwa no nake si kũsemba kathele mũvĩla, wanajua ile taekwondo, akaete. Inasya one among them, tuna the wheelchair racing. Ũkethĩa syana syĩthaa on wheelchair, ila sina automated wheelchairs, itonya ku automate ĩkathi. Na ve ala makitaa ũsukuma. Kwoou aa masukuma kũkũlya andũ ma ene nthĩ maka participate ata. No asye mimi ngũsemba kana kaye, kakwata wheelchair yako, nake number two, and then you race. Wow. And by so doing, you are joining hands. Yes. Ĩtwa twende na ũkwatanĩa maũndũnĩ aa. Okay. Kwa ndavye, nĩ challenges syĩva syana isu syĩthĩawa nasyo, na pia the caregivers, especially in Machakos County? Okay, when we come to the challenges, number one, challenge ĩla twĩ nayo nene nĩ about the accessing of the medication. Nĩ kwĩthĩwa, first of all, ve syana ila syumĩte interior kũũya ũshaku nthĩnĩ. Nĩ kwĩthĩa kana kũkũ kaitonya, parent ndatonya, ama caregiver ndatonya ũkwata transport ya kũkovikĩĩa vaa vala vaĩlĩte kũkwatĩkana ndawa isu. Kwoou ũyĩthĩa kana kũkũ kaĩ nakwata ndawa. Number two, syana ingĩ iina devices. Nĩ kwĩthĩwa syĩ vaasa, vai mũndũ waaumĩla akona kyeni, akew'a ũvoo ũũ mũseo ũũtavanw'a kũkũ. Kwoou kana kũkũ kaĩ na devices. Nũtonya ũthi, ũkethĩa mũsyai we nĩwalikile ova kana na ĩkanda. Nĩ kwĩthĩwa vai kyaũ, nde na ũtonyi o na ũmwe. Namba itatũ, mũsyai ũsu ndaatwaa kana sukulu. Kwoou education nĩ another challenge we have in Machakos County, nĩ kwĩthĩwa sukulu mbingĩ syĩ around the urban areas. Ii kũũya interior. Okay. Kwoou syana mbingĩ syo syĩ mĩsyĩnĩ. Syĩ mĩsyĩnĩ. Yeah. Okay. Na ndyongelela ve issue ya therapy. Wĩthĩa syana mbingĩ ila syĩ na mamutha mena mwanya, nĩmethaa maenda occupational therapy, physiotherapy, na wĩthĩa services ii, ona kũu kwitũ Machakos County, most syĩ level 4 and level 5 hospitals. And level 3, ila syĩ kũya mashinani, maivikĩaa. Na mũsyai kuma ku, kũ travel all the way to Machakos, na mwana, na waisya ona ũndũ ngalĩ designĩtwe, aingĩ maithaa laisi ũmakua. So amwe ma end up maikwata therapy services. Na ĩkyo kĩtumi ĩla ngwasya atongoi maitũ, those are some of the things that we are advocating for. Wĩthĩe kethĩa vatonyeka, therapy no syĩtwe nginya to the doorstep. Grassroots, ĩkũya mĩsyĩnĩ, mĩsyĩnĩ. Sivitalĩ isu ĩ vakuvĩ ya level 3, ũkethĩa kĩla mũndũ aote mwana akekwa mazoezi. Wow. Ve challenge ya stigma. Ĩla mũndũ kwĩw'a ataĩle. Kwa caregiver, kana kwa caregiver. Nũndũ kaingĩ kana no thana katomana. Na kala keĩsĩ onako kew'aa ke stigmatized. Lakini mũno mũno kwa caregiver na mũsyai, nĩwĩthĩaa ew'a ataĩlĩte. Na amwe may end up kwĩtha na mathĩna ma kĩlĩko. Na kwenda kwĩkala me oka, me isolated. Kwoou ũsu nĩ ũndũ ũmwe, one challenge tũfaceĩte, na tũendee na kũtetheesya asyai kwĩka ata, overcome. Okay. Nĩ ũtethyo wĩva mwĩtha mwĩenda silikalĩ ĩmũtetheesye? Okay. Kĩndũ kya mbee, nĩtũtonya ũkũlya serikali nĩ kana ĩkaete maũtethyo asu ma sivitalĩ katika level ya ground, that is level 3, ũkethĩa mũsyai nũtonya kũaccess na kũvikĩĩa. Okay. Ũtonya ũtavya ata mũndũ wĩna ngoo nzeo wĩ vaya we ũkwenda kwasya nũkwenda ũmũsponsor? Nĩwĩwa ve syana syĩkalaa on constant medication. Syĩkalaa inyw'ĩte ndawa. nĩ kenda maisha moo methe kyaũ, me o maĩlu. Ve syana ingĩ syĩthaa constantly, kana kĩla ĩvinda movetwe diapers, na they are very costly. Na mũndũ na ngoo nzeo, kana organizations ila syonthe syĩyumĩtye kwondũ wa kũtethya andũ ma mũthemba ũũ ama kwĩtha mena mathĩna ma mwĩĩ, no meyumĩlye kwondũ wa kwenda kwĩ advertise through us, na twĩvikĩa namo andũ ala angĩ kenda wĩthĩe nĩmatetheka na kũmanenga maisha mena kĩtumi. Okay. Ĩĩ. Ĩĩ, me vo vaya nza, lakini ekũlya ĩ, atonya kwĩ involve kana akomana nenyu ata? Eka kũkũna simũ. Ve vandũ mwĩthaa, like, based, offices zenu ziko hapo. Nũndũ mũndũ nũkũna simũ, ĩkaema ũlika, kana nũndũ wa network, kana mũndũ ũsu e willing kũmũtethya. Ve vandũ mwĩthĩaa na ovisi mũndũ ũtonya kũka? Meanwhile, tũinamba kũ establish an office, lakini nthĩnĩ wa agenda yaitũ. Okay. What we are usually doing nĩ kwĩtha na meetings ya Machakos Town, na atũkũnĩte simũ. Kyakwa kwa ngelekany'o, ti laisi wĩthĩe nde online. Ndwĩsa, nĩ ke vinya. Wĩthĩe ũte online. Ti laisi. Ĩĩ, na atongoi ala angĩ, nũndũ mesĩ na atongoi, atw'ĩka mũtongoi wĩkalaa wĩ ever active. Na mo tũkwatya. Okay. Ĩĩ. Nĩw'a ta nĩmwĩa mũtũngĩlĩĩlo ĩ namba nũndũ wa ũla wooka oyu ethĩa mwĩneena kyu. Aũkũlye, aũkolelye simũ yaku, Janet, nĩnĩwie na nenda ũmũtethya one, two, three. Onetha no diapers isu, onetha no lĩu. Nĩmwĩthaa mũyenda lĩu? Kana mko tu sawa? Kuna watu, kwa asyai makosa the basics. The basics. Basics of life. Okay. Lĩu ũla waĩte, syana imwe syĩna prescription on a certain diet. Wĩthĩa ve asyai matakwata lĩu ũsu. Okay. Kũu nĩ kĩndũ kya vata. Nĩwe mũsyai ũtonya kwĩyumya kana mũndũ ũtonya kwĩyumya. Ĩĩ. Ĩĩ. Manenge namba ya simũ. Ona kũ Rosemary, o manenge mae we Janet maũmanthe. Okay. Ĩĩ, nĩ mũvea ĩngĩ. Eka nĩtũngĩle namba yakwa ya simũ, ĩla nĩ 0716556582. Janet. Okay. Tũtavye yaku, Rosemary. Okay, kana ose ĩvinda yĩĩ nĩmũnenge ĩngĩ namba yakwa. 0705889522. Rosemary Ndungwa. Rosemary Ndungwa. Yeah. Nenda ũtũlilikanie nĩ va, nĩ ndĩĩ, na tũkethĩana va. Rosemary, yes, na kwĩtũnenga message kwa andũ ala meloele. Na wĩndaĩa mũsyai wĩ vayo mwĩe, sio mwisho wa maisha. Na ũsu no tawe, tũla twana twĩthaa, twĩ ũndũ Ngai wamaumbie, ndakese ona ta mwisho, lakini esa ũtethw'e nĩ mwana ũsu. So turudie, itakuwa lini, wapi, na tunaanza hii kitu saa ngapi? Ĩĩ, mbĩtĩkĩle ĩngĩ nĩsyokeleele ũndũ wa mega walk ĩno twĩnayo Machakos County, ĩkethaa wa thanthatũ, ũla nĩ mũthenyanĩ wa ũke, matukũ 15 mwai ũũ wa nyanya. Tũketha tũitembea kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ, ĩĩ, nginya sukulunĩ mũnene wa imwana. Mũsyĩnĩ wa Masakũ mũnene? Kuma stadium. Stadium, okay. Nginya kĩwanzanĩ kya Machakos Boys, kũla kũthaũkĩawa mũvĩla. Ĩĩ. Saa 3 twĩthĩane stadium. Twĩthĩane stadium. Okay. Ĩĩ, tũtemba ĩmwe, ĩĩ, kwonany'a wendo kwa asyai maitũ ala maeaa syana syĩna mamutha me mwanya. Na tũũngama ĩmwe ta kaunti ya Machakos. Mũsyai okany'a mwana wake? Ĩĩ, asyai moke na syana. Okay. Nũndũ ũtena, vate kana, it look so unreal. No tũneke ta tũvũa ngui. Okay. Lakini ve syana wĩthĩaa ve challenge ya kũmakua. Yu no tũelewa nasu. But ũla mwana wake ũtonya kũkuĩka, tũmũkũlya mwete syana na mwĩumĩlye kwa wingĩ. Ĩĩ. Tũnenge message ya ndatĩka 1. Lakini nĩende mũno indaĩa asyai me vaya, nĩ kenda tũminũkĩlĩlye kĩlungu. Okay, eka nose ĩvinda yĩĩ nĩneenany'e naku, we nau, mwaitũ, mwana-a-asa na mwĩĩtu-a-asa, wĩ na mwana wĩ na mamutha, kana o naku wĩ na mamutha asu me na mwanya. Kĩla ndonya ũkũtethya nĩ kana ĩyumĩlye nĩ kana ũvikĩĩe ũkwata ũtethyo ũla waĩlĩte. Ĩyumĩlye nĩ kana twa ũvikĩĩe na kwaũa mũio na andũ ala angĩ me tayari kũkwaũĩa. Twĩ vava kũũngama kĩlĩonĩ kyuchu kĩ na mwanya nĩ kana tũũtetheesye safarĩ ĩno. Ĩvinda yĩla wakwata mwana ũsu, ti atĩ Ngai nũkũmenete, Ngai nũkwendete, na kwĩsĩla mwana ũsu, nĩnthaa nĩ na mũĩkĩĩo wa ũmanya nzĩa syaku nĩũvingũka, na nzĩa syĩ na mwanya, nzĩa syĩ na kĩtumi, na ũivikĩĩa na ũkwata ũtanu wa maisha ala wĩkala vaa ĩtheo wa sua. Nĩ asante. Janet? Ĩĩ. No ũnzisya wĩ nondo. Ĩĩ, nĩenda kwasya, nĩtĩkĩle nĩtũmĩe statement ilĩ sya Kĩsũngũ. Ĩmwe, there is beauty in disability. Wenda kũmanya nesa ũndũ ũnene ũnenevete, kana nĩtũmĩe a Christian perspective, wa Ngai ũnenevete, sisya andũ ala mekalaa na mamutha me mwana, kana asyai ala masũvĩaa syana sya mamutha me mwana. Ũkoona maũndũ ma ũkũsengy'a na maũtuma wenda kũ appreciate thayũ mũnango. Kĩndũ kya kelĩ, no nĩsyokele na kwasya kana umoja ni nguvu. Ĩla tũkwatana ta Masakũ nthĩnĩ wa kũendeea na promote inclusion and equity nthĩnĩ wa maũndũ ma disability, tũendee na kũũngamya kaunti itũ ya Masakũ na ĩendeea kwĩtha mbee nthĩnĩ wa maũndũnĩ aa. Na mbĩtĩkĩlye kwa ũndũ wa atongoi maitũ, no nĩkũlye nthĩnĩ wa sub counties na wards, asyai ala mate na mawĩa malũmu makatetheew'a kũũngana ikundinĩ na kũnewa projects. Mĩlati. Projects itonya kũmatetheesya kũkwata o ũkwati na kũtetheesya syana ii. Na ala mathũkũmaa, nĩtwĩsĩ kana ve na proposal, there is a bill about tax exemption kwa asyai ala mathũkũmaa, wĩthĩe nĩ twa mawĩa ma metha me kavaa nũndũ wa ũsũvĩa syana ii. Ĩĩ, nĩ mũvea. Wow, ti asante. Rosemary, thank you so much. Janet, mamũyeeka nesa. Watwĩa there is beauty in disability. For sure. Na mũsũngũ aisye disability is not inability. That is it. Sũvĩai syana isu. Sũvĩai syana isu. Mũndũ wĩ kĩvaki anengiwe kĩvĩla ekalĩlĩte. Anengiwe kĩvĩla, ũsumbĩ ekalĩle kĩvĩla. Yes. Nũndũ wa kwĩthĩwa nĩwoonanisye kĩndũ kĩla ũtonya. Whatever you're doing, may God bless you so much. Amũvingũĩe myanya. Ĩĩ, mbingĩ vyũ. Kwanza mwĩĩtu, tulianza na wawili, saa hii tuko hapa na atano mekũna maendee na andũ anene. Pia kĩu kya wĩa mamanthĩe mawĩa. Make sure angĩ mainewa wĩa asu meona mawĩa. Na nĩngĩ nake twakũmũthuthya. Ĩkai nesa. All the best. Asante. Mũsyaĩĩsya mwendwa, na kwĩtha ngũtũngĩe mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ndatĩka mbũthũ syũkĩte twĩthana nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kwa oyu. Tiwa nesa.